cris de joie, des cris de joie, des cris de joie. Fabrizio! Ya Fabrizio! Ya Fabrizio! C'est bella! C'est bella! For your mercy never fails me. All my days I've been hid in your hand. Morning that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. Ala Strasbourg. Leka mwasi ya boto yebi eti kwa yaka kufanda mwa muke na messe. Danga utaka Suède. Oui. Abota ki suko mobali ya
kala comme ina sala makambo ya banini oyo na ozonga Danse pour le Seigneur, on le célèbre. Alors nous allons demander au groupe de nous entonner un chant de célébration. Amen. Est-ce qu'on est prêt pour danser pour les mariés? Est-ce qu'on est prêt pour danser? Si tu ne danses pas, tu es suspect. Si tu ne danses pas aujourd'hui, tu es suspect. Alléluia.
asalaka pate. J'invite tout le monde à regagner sa place. Vous pouvez prendre place. Nous pouvons nous asseoir. Dans cet instant, nous voudrions adresser quelques mots en cette si belle circonstance qui nous a rassemblés. Ce mot sera lu en français, il sera lu en portugais également pour faciliter la compréhension de tous. Est-ce que vous êtes dans la joie? Grand. Que votre mariage soit donc un lieu. Donc on a 2 personnes du côté de Fabrice et 2 personnes du côté de Josiana. Brigitte, est-ce qu'elle est prête? Nous accueillons Brigitte. Est-ce qu'elle est là? Elle n'est pas là? D'accord. Nous avons ici l'information que la sœur de Josiana. Mais nous allons faire un effort. Josiana Domingos. Desde cedo, Depuis très tôt, foi se revelando uma jovem atenciosa, elle s'est démontrée comme une jeune femme très attentionnée, carinhosa, très douce, amorosa très aimante e muito inteligente. et très intelligente. Ao longo da sua caminhada, Tout au long de sa marche, de son parcours, demonstrou determinação que a caracteriza profundamente. il existe quelque chose qui la caractérise en particulier, O seu amor por Deus son amour pour Dieu e o seu temor ao Senhor. et sa crainte envers Dieu, A sua fé, sa foi o seu coração bondoso et son bon cœur e a forma como trata as pessoas et sa manière de traiter les gens fazem dela font d'elle. alguém muito brilho Cela nous remplit de joie e emoção. et d'émotion. Hoje, Aujourd'hui, la complicité e acima de tudo, est au-dessus de tout pela presença de Deus. la présence de Dieu. Josiana, Je sais que Dieu bénisse abondamment ton mariage, guie cada decisão qu'il puisse guider toutes les décisions e permita que o amor que hoje celebramos, et qu'il permette que cet amour que nous célébrons aujourd'hui, tu es devenu. que esta Que cette nouvelle étape seja apenas o começo de uma linda história. soit le commencement d'une nouvelle et belle histoire. Felicidades, nossa caçula. Félicitations à notre sœur cadette. On acclame. Je suis la sœur de Fabrice. Et de Marie Fabrice. J'ai la voix qui tremble déjà. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Aujourd'hui, je suis vraiment très heureuse de voir mon frère. Hoje estou muito alegre de ver o meu irmão Aujourd'hui, qui est en train de se marier. que está a Avec la casar femme de sa vie. hoje com a mulher da vida dele. Aujourd'hui, Fabrice est en train d'écrire un nouveau chapitre. Fabrício, hoje estás a escrever um novo capítulo Avec da la tua personne vida que tu as choisie. com a pessoa que tu escolheste. Et moi, je vous souhaite de construire quelque chose de beau et de solide, surtout rempli E d'amour. vos desejos de construir algo muito lindo, cheio de amor. De toute façon, en vrai, j'ai pas à m'inquiéter parce que Josiana s'occupe très bien de Fabrice en tout cas. Não estou preocupada porque a Josiana se toma muito bem conta de ti. Et moi, je vous souhaite tout le bonheur que vous méritez. Desejo a vos toda a felicidade. Continuez à vous aimer, à rire ensemble, à vous soutenir. Continuem a vos amar, viver juntos, vos Et à acompanhar profiter um de chaque outro instant. e a aproveitar de cada momento. Et Fabrice, c'est ce que je te dis presque pratiquement pas. Fabrício, acho que eu nunca E falo je t'aime isso, de mas tout eu mon cœur. te amo de todo o meu coração.
Et je vous aime tous les deux, c'est ma belle-sœur Josiana. Te amo também, Josiana, minha irmã. Et que Dieu soit au centre de votre Que union. Deus seja o centro da vossa união. Et je vous souhaite une magnifique vie. E que tenha uma linda vida. Desde o princípio, Je me souviens quand Fabrice me parlait encore de Josiana. lembro no princípio quando o Fabrício me falou sobre a Josiana, Il me disait vraiment ele me contava tudo, as subidas des bas. e os momentos baixos. Mais je suis fier de toi, mon frère, parce que tu as persévéré. Estou muito orgulhoso de ti, meu irmão, porque não abandonaste. Sache-le que, comme on en a parlé à l'hôtel, tu es un exemple pour moi. Saiba que, como eu te disse no hotel, és um exemplo para mim. Et je suis extrêmement fier de toi. E de novo, estou muito orgulhoso de ti. Que Dieu, l'équipe, je vous Que accompagne Deus vous abençoe e vos guie. durant cette nuit. Amen. Bon, après cet instant émotion, il faut qu'on remonte le niveau là. Mettons-nous tous debout pour la gloire du Seigneur. On va chanter, on va danser pour écouter le message du jour et pour écouter les vœux de notre frère Fabrice et de notre sœur Josiana. Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est dans la joie aujourd'hui? Poussez des cris de joie, nous allons célébrer pour Fabrice et Josiana. Amen. Come on. Hey. Bouge un peu où tu es. Bouge un peu pour la gloire de Dieu. Alléluia. Aïe, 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 il m'a restauré. Il m'a donné la victoire. Je suis reconnaissant ce qui m'a donné la vie. En ce jour-là, je veux de Josiana. Hey. On y va. Il m'a restauré. Il m'a donné la victoire. Je suis reconnaissant ce qui m'a donné la vie. Encore une fois. Aïe, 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 il m'a restauré. Il m'a restauré. Nous avons un Dieu qui ne fonctionne pas à la manière des hommes. Non, non, il n'est pas un homme. Oh, nous avons un Dieu qui ne fonctionne pas à la manière humaine. Non, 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 il n'est pas un homme. Oh, nous avons un Dieu puissant. Non, non, il n'est pas un homme. Oh, nous avons un Dieu qui ne fonctionne pas à la manière des hommes. Non, non, il n'est pas un homme. Bouge un peu, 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 bouge un peu. Oh, il m'a restauré. Oh, il m'a restauré. Sans ce qui promet, il accomplit. Oh, il m'a restauré. Il m'a donné la victoire. Je suis reconnaissant ce qui promet, il accomplit. Nous savons un Dieu qui ne fonctionne pas à la manière des hommes. Ah non, il n'est pas un homme pour mentir. Nous savons un Dieu qui ne fonctionne pas à la manière humaine. Non, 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 il n'est pas un homme pour mentir. Nous savons un Dieu puissant et élevé. Ah non, il n'est pas un homme pour mentir. Nous savons un Dieu
Continue cette joie, Un petit mot, excusez-moi, il y a une sœur ou une maman qui a fait tomber ce bijou. Si vous savez que vous avez perdu quelque chose, n'hésitez pas à venir me voir. Eles ont. Não o rolo de homem e de uma mulher, porque também os pagãos conhecem. Parce que Jésus est venu façonner une épouse, pas une femme. Porque Jesus veio formar uma esposa e não uma Et mulher. cette épouse a des critères importants à procéder dans le mariage. E essa esposa tem critérios importantes no casamento. Je bénis Dieu parce que j'ai eu l'occasion de parler avec papa et aussi notre papa Alexandre. Eu bendigo o nome do Senhor porque tive a ocasião de conversar com os pais, com os noivos, Et la maman aussi, maman Anna Maria, a mamã Ana Maria, igualmente. qui m'ont confirmé qu'ils ont tout donné. E eles confirmaram que o amor. Alléluia. Amen. Je suis malade d'amour. Estou doente de amor. Parce que l'amour, c'est une maladie. Porque o amor é uma doença. Mais si vous ne la traitez pas bien, Mas se tu não tratares bem essa doença, c'est comme n'importe quelle maladie. é como qualquer outra doença. Les antidotes et la guérison à cette maladie. E aqueles que estão a caminho do divórcio, o Senhor dá o antídoto para essa doença. Merci Père, Obrigado, Pai. toi l'auteur du mariage. Tu, autor do Au casamento, nom de Jésus. em nome de Jesus. Amen. Amém. D'amour, Mas, como eu disse daquela hora, tem um homem que estava doente de amor. et son amour lui a fait faire quelque chose que personne ne pouvait le faire. E o amor que ele tinha lhe fez fazer algo que ninguém nunca fez. Alléluia. Et vous connaissez très bien le verset qui dit de cela. E vocês conhecem muito bem o versículo que fala disso. C'est un verset très connu du monde chrétien. É um versículo muito conhecido do mundo cristão. Car Dieu attend. Porque Deus amou o mundo, Il était malade. ele estava doente Il devait le e traiter. tinha que tratar. Et pour le traiter, E para tratar essa il a doença, donné. ele deu. Tu ne peux pas traiter si tu ne donnes pas. Você não pode tratar Impossível. se você não dá, isso é impossível. Alléluia. Amém. C'était une maladie très contagieuse. É uma doença, desculpa, é uma doença que se contamina, contaminosa. Et tant mieux qu'elle est contagieuse. E muito bem que ela seja assim, Parce que l'autre aussi peut recevoir ton amour. porque o teu próximo também pode receber o teu amor. Alléluia. Le livre d'Éphésiens chapitre 5, O livro de Efésios, capítulo 5, la Bible nous dit au verset 25, a Bíblia nos diz no versículo je sais 25, que dans le mariage c'est rare d'amener la Bible, je sais.
E eu sei que raramente as pessoas trazem Bíblia nos casamentos. Mais je vais lire pour vous pour une fois. Eu vou ler para vocês. La Bible nous dit au verset 25, A Bíblia nos diz no versículo 25. Marie, Marido, aimez vos femmes. ama sua esposa. Marie, Marido, virgule, vírgula, aimez vos femmes. ama sua esposa. D'abord, on voit ici Dieu parler à l'homme. Primeiramente, nós vemos aqui Deus falar com o homem. Toi qui es un homme, Tu, que és um homem, tu as un rôle à jouer. tens rolo a fazer. Et la Bible nous dit que vous devez, nous devons aimer nos femmes. A Bíblia diz que você tem que amar a tua esposa. Mais il y a un modèle d'aimer la femme. Mas tem modelo para saber amar a tua Tu esposa. ne peux pas aimer ta femme seulement parce que ton cœur le souhaite. Você não pode amar a tua esposa somente porque o teu coração te diz de amar. Tu risques de te fatiguer un jour. Você corre risco de cansar dia. Parce que l'amour des hommes passe. Porque o amor dos homens acaba, Le passa. seul amour qui reste et qui dure, c'est l'amour de Dieu. Mas o amor que permanece é o amor de Deus. Et Marie, aimez vos femmes. Marido, amai a sua esposa Comme Christ a aimé l'Église. como Cristo amou a igreja. L'amour du Christ à son Église, O amor de Cristo com sua igreja c'est le modèle que tous les hommes doivent avoir. é o modelo que todos os homens têm que ter. Un homme qui n'aime pas sa femme comme Christ a aimé son Église, Homem que não ama a sua esposa como Cristo amou a igreja, il ne traite pas encore sa maladie dans le foyer. ele não trata ainda a sua doença no casamento. D'ailleurs, l'apôtre Paul, il a dit que nous avons des dettes les uns envers les autres. O apóstolo Paulo diz que nós temos dívidas uns com os outros. Et cette dette, c'est de nous aimer les uns les E autres. essa dívida é de nos amar uns aos outros. Aimez vos femmes comme Christ, modèle d'amour. Ama tua esposa como Cristo. Esse é o modelo do amor. Bien-aimé, je disais que Christ est celui qui a traité sa maladie. Bem amado, eu estava a dizer que Cristo é aquele que tratou. Ele deu a sua própria vida. Pour traiter cette maladie, Dieu a regardé tout autour de lui. Il a pris le mieux de soi-même. Soi-même, lui-même, son fils unique. Para tratar essa doença, Deus olhou ao seu redor e ele deu o melhor dele mesmo, o seu próprio filho. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église. Marido, ama a sua esposa como Cristo. Será que estás pronto a te dar a ti mesmo? Si tu ne te donnes pas entier à Joyce, rien, ça ne va pas se passer. Se você não se entregar completamente a Joyce, isso não vai funcionar. Beaucoup d'hommes, Muitos homens ils ne se sont pas donnés à leur femme. não se entregaram completamente. Ils habitent 20 ans, 30 ans, 40 ans, mais la femme ne connaît rien de sa vie. Estão juntos há mais de 30 anos, mas a esposa não conhece nada do esposo. Même son code de téléphone, il ne sait pas. Até o código do telefone não conhece. Ah là, je suis en train de piquer. Hein. Amen. Quelqu'un a fait, tu as écouté? Fala Alguém aqui tudo. já deu toque no esposo, ouviste isso? Alléluia. Amen. Parce qu'il faut se donner. Porque o homem tem que se entregar. On parlait encore avec, je parlais avec eux quand on parlait, Eu estava a conversar com o esposo. que Os noivos. pourquoi est-ce que Dieu a dit à l'homme d'aimer la femme? Por que Deus disse ao homem de amar a esposa? Pourquoi Dieu n'a pas dit à la femme d'aimer l'homme? Por que Deus não disse à mulher amar o homem? Est-ce que les femmes sont là? As mulheres Amém. estão aqui, Peut-être tem c'est- mulheres nesse lugar. Peut-être c'est parce que l'homme il a du mal à aimer. É porque o homem tem dificuldades a amar. Attention, l'homme, tu as beaucoup de sentiments. Atenção, o homem pode ter muitos C'est sentimentos, pour ça que Dieu, peut-être que la femme a déjà l'amour propre. mas talvez Il s'est donné pour elle. ele se entregou por ela. Verset 26 nous dit que afin de la sanctifier par la No parole versículo 26 diz para santificá-la pela palavra, et en la lavant avec l'eau de la parole. lavando-a com a água da palavra. Ici, on entend le mot parole. Aqui vemos a palavra. Un homme qui aime sa femme, Homem que ama sua esposa, il lave sa femme, il traite sa femme avec des mots doux. ele lava a sua esposa, trata a sua esposa com palavras doces, suaves. Ce n'est pas des agressivités Non. moraux. Não é agressivo. Avec l'eau de la parole. Ele quis lavar a sua esposa com a água da palavra. Mais le verset suivant, il dit, hein, O versículo a seguir diz: afin de la faire paraître devant lui, cette église. para fazer aparecer diante dele esta igreja. Jésus a préparé cette église
Jesus preparou essa igreja, cette épouse, essa esposa, il l'a traitée ele tratou-a avec de belles paroles com boas palavras pour le faire paraître. para lhe fazer Fabrice, tu comprends? aparecer. Il a préparé l'épouse Ele preparou a esposa. parce qu'il était malade et il a traité le problème d'amour. Ele estava doente e tratou o problema do amor. Et cet amour, il a dit que c'est comme le mariage, c'est comme Christ a aimé E l'église. ele disse que o amor é como Cristo amou, o casamento é como Cristo amou a igreja. Impossible à celui qui traite mal l'église de traiter bien sa femme. É impossível aquele que trata mal a igreja de tratar bem a sua esposa. Parce que Christ est le modèle du véritable amour. Porque Cristo é o modelo do amor. Et tu n'es pas venu pour rien, tu seras édifié. Você não veio aqui em vão, vai ser edificado. Il prépare son épouse Ele preparou a sua esposa avec de belles paroles, com boas palavras, avec l'eau de la parole, com a água da palavra, pour le faire comparaître devant lui. para lhe fazer aparecer diante dele, Sans tache, sem manchas, sans rides, sem rugas et rien de semblable. e nada igual, nada parecido. Fabrice, regarde bien Joyce, Josiana. Olha bem a Josiana. Tu dois la préparer Tens que preparar pour qu'elle se présente devant toi. para que ela se apresente diante de ti. Mais pour la préparer, Mas para lhe preparar, tu dois avoir le code de la bouche. tens que ter o código da boca, da Parce qu'une palavra. femme, on ne le parle pas n'importe comment. Porque não se fala de qualquer forma a uma mulher. Si tu veux que la femme te sert un bon dîner le soir, Se queres que a tua esposa te sirva bom jantar à noite, dès le matin avant d'aller au travail, tens que começar de manhã já antes de ir no trabalho. elle dort, hein, elle dort seulement. Ela ainda está a dormir. Tu dis, ma chérie, tu es belle. Você fala, minha esposa é linda. Mais elle est minha en train de linda." dormir. Hein. Ela ainda está a dormir. Tu as déjà envoyé le code. Já enviaste o código. Parce que tu la prépares avec les paroles. Porque já estás a prepará-la com a palavra. Devant toi, Para que ela possa aparecer diante de ti. sans défaut, Sem defeito. sans tache, Sem manchas. et rien de semblable à E la espèce nada mauvaise. parecido. Alléluia. Amen. C'est ainsi que le mari doit aimer leur femme, dit le verset E é 28. desta maneira que o homem tem que amar a sua esposa. Comme leur propre corps. Como seu próprio corpo. À toi, mari, toi, homme, tu dois aimer ta femme comme si tu t'aimais toi-même. Você, marido, tens que amar a tua esposa como te amas a ti Si tu mesmo. t'aimes pas, tu ne pourras pas aimer ton épouse. Se tu não te amas a ti Impossível. mesmo, não poderás amar a tua esposa. Impossível. Parce que c'est Christ qui l'a dit. Porque é Cristo que disse. Verset 28 nous dit, Versículo 28 c'est diz. ainsi que le mari doit aimer leur femme. E é desta maneira que o marido tem que amar a sua esposa. Celui qui aime sa femme, Aquele que ama a sua esposa il s'aime lui-même. se ama a si mesmo. Car jamais personne n'a haï sa propre chair. Porque ninguém detestou a sua própria carne. Ah, j'aime ce verset 29. Eu Hein? amo esse versículo Il 29. dit que personne n'a jamais haï sa chair. Ninguém detestou a sua própria carne, Mais seu próprio corpo, il la nourrit, mas ele alimenta, il nourrit sa chair, ele alimenta o seu corpo, a sua il carne, prend soin de sa chair. cuida do seu corpo. La version d'Arby dit que il chérit sa A chair. versão da Bíblia diz que ele tem cuidado do seu corpo. La version Semer dit il entoure des soins sa Uma outra chair. versão diz que ele Il entoure, cobre il de entoure cuidado, des soins comme Christ le fait pour l'Église. como Cristo tem feito pela sua igreja. Bien, mais je ne sais pas comment est-ce que nous nous aimons. Meus amados, eu não sei como é que nós nos amamos, La Bible nous dit qu'il prend soin de son corps. mas a Bíblia diz Si quelqu'un n'aime pas sa femme, ne s'aime pas. A Bíblia diz que se esposo não ama a sua esposa, ele não se ama a si Et il mesmo. doit aimer sa femme comme son propre corps. Ele tem que amar a sua esposa como seu próprio corpo. Il prend soin de sa femme. Ele cuida da sua esposa. Il entoure de soins sa femme. E ele cobre-a de cuidado. Fabrice, la femme coûte très cher. Fabrício, a mulher custa muito C'est caro. pour ça que Dieu a dit qu'Adam ne pouvait pas voir la création de la femme. É por isso que Deus disse que Adão não podia ver a criação da Il a Eva. fait endormir Adam Ele adormeceu Adão. parce qu'il ne pouvait pas voir le secret de la femme. Ele não podia ver o segredo da mulher. Alléluia.
Parce qu'une femme, on doit prendre soin d'elle. Porque uma mulher tem que ser cuidada. Même si elle a son salaire, Mesmo se ela tem o seu próprio tu dois salário, prendre soin d'elle. tens que cuidar dela. C'est le rôle d'un époux. É o rolo do esposo. Parce que Christ l'a fait pour son église. Porque Cristo fez pela sua igreja. Alléluia. Amém. Tu dois prendre soin, entourer de soins ta femme. Tens que cobrir de cuidado a tua esposa. Pourquoi? Parce que la femme, je parle à tous les célibataires, si tu veux te marier, il faut que tu aies de l'argent. Estou a falar a todos os solteiros, se queres casar, tens que ter dinheiro. Je ne dis pas d'être riche, Não estou a dizer de ser rico, mais il ne faut pas que ta femme non plus marche comme n'importe qui. mas a tua esposa não pode andar de qualquer maneira. Tu dois l'embellir. Tens que embelezar a tua esposa. Quand elle marche dans la ville de Metz, ou je ne sais pas où tu vis, Quando ela estiver a andar na rua, na cidade, tout le monde sera fier. Regarde la femme de monsieur. todo mundo tem que dizer, a esposa do fulano. Parce que le monsieur en question a traité avec soin sa femme. Porque o fulano trata com muito cuidado a sua esposa. Comment est-ce que nous traitons nos épouses? Como é que nós tratamos as nossas esposas? Ah, Fabrice, nous sommes jeunes. Hein? Fabrício, nós somos jovens. Moi, je suis jeune aussi. E sei que tu és jovem. Moi aussi, moi aussi. Ah, eu também sou jovem. O pastor também é jovem. Bon, toi aussi. Eu também sou jovem. Nous sommes tous jeunes. Amour. Mas essa doença de amor, Quel soit l'homme ou la femme, elles doivent les traiter. sendo homem ou mulher, tem que tratar essa Et doença. pour traiter cette maladie d'amour, E para tratar essa doença do amor, je ne vais pas aller loin. Aujourd'hui, ce n'est pas un jour de prêcher não longtemps. vou ir muito longe, não vou pregar. Malade d'amour. Tinha uma mulher que estava doente de amor. Et cette femme, c'est la Soulamite. E essa mulher é a mulher sulamita. Celle qui est écrite dans le livre des Cantiques des Cantiques. Falam dessa mulher no livro de Cânticos. Le livre Essa mulher, a sulamita, est exactement comme toi, Joyce. é como tu, Josiano. Comme ta sœur, elle a dit, Como tua irmã disse, tu as beaucoup aimé le Seigneur dès le départ. amaste muito o Senhor desde o princípio. Et Salomon a trouvé Essa mulher no cântico, nos campos, no campo, dans le champ des vignes. no campo de vinho. Vignes. Et cette femme, après avoir été conquue dans le cœur de Salomon, Essa mulher, depois de conquistar o coração, femme quelque chose d'extraordinaire. Salomão encontrou. Verset 2. A Bíblia nos diz no versículo 2. Ça, c'est la Soulamite qui dit, Essa é a sulamita que diz: j'étais endormi, estava adormecida, mais mon cœur veillait. mas o meu coração vigiava. C'est la voix de mon bien-aimé qui frappe. É a voz do meu bem-amado que soa. Ouvre-moi, ma soeur, mon ami, Abra-me, minha amada, ma colombe, minha colomba, pomba, pomba, ma parfaite. minha perfeita. Regarde Salomon quand il va chercher la Soulamite. Olha o Salomão quando vai buscar a sulamita. Il commence à frapper. Ele começa a bater a porta. Il doit ouvre-moi ma colombe, ma parfaite. Abre minha colomba, minha perfeita, minha pomba. Il dit, elle répond, car ma tête est couverte de rosée. Porque Coberta de rosé. a minha cabeça está coberta de rosas? Não. Orvalho. Mes boucles sont pleines de gouttes de la nuit. E os meus cachos estão cheios Des gotas da noite. as gotas da noite, obrigado. J'ai ôté ma tunique. Eu tirei a minha túnica. Comment la remettrai-je? Como é que eu posso pôr-la de volta? J'ai lavé mes pieds. Lavei os meus pés. Comment les salirai-je? Como poderei sujá-los de novo? Mon bien-aimé a passé la main par la fenêtre. O meu bem-amado passou a mão pela janela. Mes entrailles se sont émues pour lui. Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé. E levantei para abrir para o meu bem-amado. Et de mes mains a dégoûté la myrrhe. Et mes doigts de la myrrhe répandus sur la poignée du verrou. Laisse-moi lire jusqu'à la fin. J'ai ouvert à mon bien-aimé, et mon bien-aimé s'était allé. Il avait disparu. J'étais hors de moi. Il me parlait. Et j'ai cherché et je ne l'ai pas trouvé. J'ai appelé. Il m'a pas répondu. Les gardes qui font la ronde dans la ville m'ont rencontré et ils m'ont frappé. Ils m'ont blessé, ils m'ont enlevé le voile. Les gardes du mur. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, qu'il est, direz-vous.
je suis malade d'amour. Alléluia. Cette femme sulamite va à la recherche du roi. Essa mulher sulamita vai à procurar do rei. Parce que le roi a trouvé que cette femme était précieuse. Porque o rei achou que essa mulher era preciosa. C'était une colombe. Era uma pomba. Alléluia. Maintenant, la Bible nous dit que cette femme, après que le roi vient demander à l'ouvrir la porte, cette femme ne l'a pas ouvert la porte. E a Bíblia nos diz que essa mulher, quando o rei veio tocar a porta, ela não abriu a porta. Mais une fois que le roi s'était en allé, Mas quando o rei se foi, cette femme se met à la recherche du roi Salomon. essa mulher começou a procurar o rei Salomão. Et elle cherchait dans la ville où est mon bien-aimé. E ela procurava a cidade onde está o meu bem Où amado. est celui que moi j'aime? Onde está aquele que o meu coração ama. La Bible nous dit, il pose la question aux filles de Jérusalem, mais vous n'avez pas trouvé mon bien-aimé, celui que mon cœur aime. A Bíblia diz que ela perguntava às mulheres: será que vocês não viram aquele que o meu coração ama? Si vous rencontrez celui que mon cœur aime, dites-lui, je suis malade d'amour. Se vocês encontrarem aquele que o meu coração ama, digam-lhe que eu estou doente de amor. Et cette maladie devait être traitée seulement quand il allait voir son bien-aimé. E essa doença seria tratada somente quando ela veria o seu bem amado. Le livre des Cantiques, O livro de Cânticos, je disais que c'est un des livres les plus spirituels de la Bible. eu dizia que era um dos livros mais espirituais. Parce qu'il montre l'amour de Dieu avec les hommes. Ele mostra o amor de Deus com os homens. Le véritable amour du Christ avec son O épouse. verdadeiro amor de Cristo com a sua esposa. Et que cette épouse se met à chercher son époux. E que essa esposa procura pelo seu esposo. Et il frappe, et il toque les portes, et il demande à tous, vous n'avez pas trouvé celui que mon cœur aime. Ela vai batendo portas e perguntando: vocês não viram aquele que o meu coração ama? C'est de cette façon que Dieu veut que l'Église, l'épouse, cherche également le Seigneur. E é desta maneira que o nosso Senhor quer que a sua igreja procure o Senhor. Nous Temos que procurar ao Senhor como esposo, Et como nosso cette esposo. maladie pourrait être traitée E essa doença, para ser tratada, parce que c'est une maladie qui est dangereuse. porque é uma doença perigosa. À force de ne pas les traiter dans les Se foyers, nós não tratarmos essa doença no lar, beaucoup de beaux foyers qui ont bien commencé sont en train de se détruire. muitos lares foram se destruindo. Parce que l'un ne cherche plus l'autre. Porque já não busca, não procura pelo Ici on outro. voit Salomon chercher et la Sulamite chercher également son Aqui bien-aimé. nós vemos o rei Salomão procurando e também a mulher sulamita procurando pelo Il rei. est bien évidemment que je disais que la femme a déjà une nature d'amour. E eu estava dizendo que a mulher em si mesma ela já tem o amor. Mais je parle à toutes les femmes cette fois-ci. Mas agora estou falando a todas as mulheres. Si l'homme ne correspond pas à tes attentes alors que tu es déjà marié, Se o homem não corresponde às tuas expectativas, sendo já va casado, chercher le Seigneur. vai procurar ao Senhor. C'est lui qui est l'auteur de l'amour. Ele é o autor do amor. Parce que lui, on l'appelle amour. Porque ele nós o chamamos amor. Dieu n'est pas un amour, mais il est amour. Deus não é um tipo de amor, Deus é amor. Pourquoi les foyers aujourd'hui se brisent? Por que alguns lares estão se destruindo? Je connais quelques-uns qui ont fait seulement 6 mois de mariage et ils se sont divorcés. Conheço alguns que fizeram somente 6 meses de casados e divorciaram. Un grand mariage très coûteux. Um casamento muito grande, muito caro. Est-ce qu'il n'y avait pas l'amour? Mais bien sûr qu'il y avait Será que l'amour. não tinha amor? Mais Tinha cette- amor com Mais certeza. cette maladie n'a pas été traitée. Mas essa doença não foi tratada. Tous les jours ne sont pas le mer de rose. Todos os dias não será um mar de rosas. Tous les jours, le soleil n'apparaît pas dans les foyers. O sol não aparece todos os dias no lar. Demandez à vos parents. Pergunta aos vossos Ça pais. fait des années qu'ils sont ensemble. Já faz muitos anos que estão Il y a casados. des hauts et des bas. Tem altos e baixos. Parce qu'ils ont su traiter la maladie. Porque eles souberam tratar a doença. La maladie de l'amour. A doença do amor. La maladie de l'amour, on ne la refute pas. A doença do amor não se recusa. On ne s'éloigne pas. Não se afasta. Mais on cherche à la traiter avec la personne que vous êtes dit oui jusqu'à la vie, jusqu'à la mort. Mas nós temos que procurar tratar essa doença com a pessoa com quem nós dizemos sim até que a morte nos doença. Si tu es prêt à te divorcer, ne le faites pas.
Se você já está prestes a divorciar, não faças isso. Va traiter, parce que si tu vas te remarier, les problèmes vont toujours venir. Vai tratar essa doença, porque se tu casares-te de novo, esse problema vai voltar. Alléluia. Pour finir, bien-aimé, Para terminar, meu amor, comment traiter cette maladie? Je vais vous donner seulement 2 points. como tratar essa doença? Vamos dar 2 pontos. Il y a plein de points comment traiter. Mais je vais vous donner seulement 2 points à traiter si jamais vous trouvez des symptômes que cette maladie est en train de demander quelque Tem chose. muitas maneiras para tratar essa doença, mas hoje vou vos dar só 2 maneiras. Fabrice, est-ce que tu es malade d'amour? Fabrício, será que estás doente de amor? Moi, je vois que tu es malade. Parce que tu exprimes. Eu vejo que tu estás doente de amor. Vous savez, quelqu'un qui est malade, par exemple, de la lèpre, Vocês sabem uma pessoa que está doente de lepra? ça se voit, ça se voit. Isso se vê. Vous savez, quand quelqu'un a la fièvre, Quando uma pessoa está com febre, ça se voit aussi. se vê. Ça se dá voit. pra ver. Il transpire, A il pessoa n'est pas bien. transpira, não tá, fica Si bem, quelqu'un a la não toux está. et quelqu'un a la toux, Se alguém tem tosse, tu vois tout de suite il est malade. você vê imediatamente que essa pessoa está doente. Et moi, je vois aussi qu'il est malade. E eu consigo ver também que ele está doente. Et cette maladie, il nous a fait tous s'asseoir cet après-midi ici E por causa dessa doença, ele nos fez sentar essa tarde. pour que chacun soit témoin de sa maladie. Para que cada um de nós seja testemunho dessa doença. Et il est en train de la traiter. E eu vejo também a tua doença, Et Josiana. ta maladie A tua doença est la joie de ta famille. é a alegria da tua família. Quand j'ai parlé avec papa Alessandro, vous pouvez la traiter. Somente Deus podia tratar. Il t'a donné un homme. E ele deu-te homem. Prends soin de lui. Os homens são raros. Pardon. Les époux sont rares. Os esposos. Os homens. Il faut que tu les... Dele como Cristo fez pela sua igreja. Christ a fait pour l'église, il a donné ce rôle à l'homme. Cristo fez pela sua igreja e deu esse rolo ao homem. Et quand on vient dans la spiritualité, même toi, femme, tu joues également ce rôle d'épouse. Mas espiritualmente, tu esposas tens que fazer também esse rolo. Pour traiter cette maladie, Para tratar esta doença, c'est de 2 façons. tem 2 maneiras. Il y a cette façon d'exprimer la joie du mariage, É a primeira maneira de exprimir a alegria do casamento. mais le mariage ou bien le mariage, c'est pas cette fête. O casamento não é esta festa. Ce n'est pas le soir quand nous allons manger et danser. Não é à noite quando nós vamos comer, dançar. Le mariage va commencer quand vous serez seuls. O casamento vai começar quando vocês estarão sós. Papa ne sera pas là, maman ne sera pas là. Papá e mamãe não estarão lá com vocês. C'est là où vous devez être assez capable et mature de comprendre que il y a une maladie qui rentre dans mon foyer. Aí vocês têm que ser capazes de entender que tem uma doença de amor que está dentro de vós. Elle peut vous détruire Pode vos destruir si vous ne la traitez pas, se não tratarem, mais vous pouvez aussi avoir beaucoup de bonheur mas podem ter muita felicidade si vous vous comprenez les uns les autres. se entenderem aos outros. J'avais dit qu'il y a 2 choses et j'ai fini. Eu disse que tem 2 pontos. Pour 2 traiter maneiras cette maladie, para tratar essa doença. le premier point, Primeiro ponto, et cela a primeira concerne à maneira, nous tous les couples ici présents, isso diz a nós todos, a cada pessoa presente aqui neste lugar. c'est d'abord chercher à plaire l'autre, Isso, primeiro ponto é procurar alegrar l'autre. alegrar outro. Parce que il y a un égoïsme qui s'est infiltré dans la vie de l'homme. Je parle de l'être humain. Porque tem egoísmo que se infiltrou na vida do ser humano. Que je me regarde que moi-même. E eu só olho para mim mesmo. Mais ce n'est pas ça si tu veux rentrer dans le sujet du mariage. Mas isso não é bom se tu queres entrar no sujeito do Quand tu casamento. rentres, tu décides d'entrer dans le mariage. Quando tu decides de entrar no casamento, Tu te maries pour faire plaisir à l'autre. tu casas para alegrar o outro. Et l'autre vice-versa. E o outro também, da mesma maneira. Alléluia. Amém. C'est pour ça que les couples se brisent. Por isso é que os casais se destroem. Et qu'il y a beaucoup de secrets dans les couples. Porque, e tem muitos segredos nos Il y a casais. certains hommes, ils ont des entreprises, la femme ne sait même pas. Tem homens que têm empresas e a esposa não sabe. Là-bas, dans le bled, il a un business. Lá em Angola, no Congo, ele tem empresas Et la femme n'est pas au courant. e a esposa não sabe, não está ocorrendo. Si c'est ton cas,
Se esse é o teu caso, cette maladie peut détruire ton couple. essa doença pode destruir o teu casal. Il faut toujours chercher à plaire l'autre. Tens que procurar sempre alegrar o outro. La agradar o deuxième outro. chose qu'on peut traiter sur la question de la maladie de l'amour, A segunda maneira para tratar a doença do amor c'est toujours de trouver des paroles valorisantes. é procurando palavras valorizantes. Il faut toujours lui dire des bons mots. Tens que sempre falar palavras, boas palavras. Même quand ça ne va pas, Mesmo quando não está tudo bem, on met les choses au clair, mais avec politesse. conversando com respeito. Alléluia. Pourquoi? Parce que c'est la c'est la fille d'autrui et c'est le fils d'autrui. Porque é a filha de alguém e é o filho também de alguém. Dans une maison, on ne se bagarre pas. Dentro de lar, não podemos lutar. Aujourd'hui, regarde, Josiane, elle n'a aucun bleu. E vendo bem a irmã Josiana, ela não tem nenhuma mancha. On ne tape pas une femme. Irmão Fabrício não se bate numa mulher. L'homme qui tape la femme, c'est le plus médiocre qui existe. O homem que bate numa mulher é C'est le plus petit en tout cas. é o homem de mais baixo nível. Pourquoi? Parce que quand il a beaucoup de force, il peut casser son mur au lieu de taper à sa femme. Porque se ele tiver muita força, que ele bata na parede e não na sua esposa. Mais les femmes, ils tapent beaucoup avec les paroles. Mas as mulheres gostam de bater com as palavras. Parce que la femme, certaines ne savent pas parler. Hein. Porque algumas esposas não sabem falar. Quand elle ouvre la bouche, je dis, je dois seulement faire sortir pour me sentir bien. Quando ela abre a boca, aí ela tem que fazer mesmo sair para se sentir bem. Elle dit, si je ne dis pas, je ne vais pas dormir. E ela fala assim mesmo, se eu não falar, não vou dormir. Et il commence à Tem que l'insulter falar. même, à E aí l'insulter. ela começa a ofender. Un homme, Josiane, Homem, José. même s'il n'a rien, Mesmo se ele não tiver nada, tu ne peux pas rabaisser un homme. não podes rebaixar homem. C'est la nature, Essa doença, tu dois le faire entrer. eu tenho que abraçar. Alléluia. Vous savez qu'il y a beaucoup de couples, ça c'est entre nous, hein, pas ici, je sais qu'ils ne sont pas ici. Eu Il y a sei que beaucoup de não é couples, aqui, hein, existe muito. Faz muito il tempo, n'y a pas même... sua esposa. Ei, Ça fait longtemps. Moi j'entendais un bruit là. Eu ouvi barulho. Alléluia. Il faut chérir la personne que tu aimes. Tens que tomar cuidado da pessoa que tu ama. Quand tu reviens du travail, fais un bisou à ta femme. Quando você volta do trabalho, beija a tua esposa. Demande à ton mari comment s'est passé la journée. Pergunta ao teu esposo como é que passou o dia. C'est ça, entretenir cet amour. E assim, cuidando desse amor. La famille est chère et sacrée. A família é sagrada. Elle est en train de se détruire parce qu'on ne traite pas le problème de cette maladie. E a família vai se destruindo porque não tratamos essa doença. Dizer isto, Mais votre bénédiction mas vossa est bênção pour sauver un couple là-bas. é para salvar casal aqui. Peut-être la femme est venue toute seule. Talvez a esposa veio sozinha, Peut-être le mari est venu tout o seul. esposo veio sozinho, Mais bien aimé, quand tu vas rentrer, mas bem amado, quando voltares para dis j'ai casa, écouté la parole de Dieu. tens que dizer, ouvi a palavra de Deus, Oh, alléluia. aleluia. Commence à parler en langue devant ta femme. Começa a falar em línguas à frente da tua. Homens que depois do trabalho não gostam de voltar em casa porque tem muita confusão em Moi, quand je casa. finis le travail, j'aime courir pour aller à la maison. E o pastor, quando acaba o trabalho, ele corre para casa. Parce que je dois voir mon doudou. Porque ele tem que ver a sua esposa. Je suis marié, je suis marié. O pastor é casado. Amen, amen. Amém. Ça fait pas longtemps que je suis marié. Não faz muito tempo que eu estou casado. Ça fait 23 ans. Faz 23 anos. Amen, amen. Amém. Laisse-moi vous dire qu'on a eu beaucoup de maladies. Mas deixa-me vos dizer que tivemos muitas doenças. On a cherché l'ordonnance chez le docteur. Procuramos a receita no médico. C'est pas le métier traitant hein, de la famille. Não é o médico da família, Le docteur des docteurs. mas o doutor de Amém. todos os doutores. Il a donné l'ordonnance. Ele deu a receita Nous sommes partis à vacances. e fomos de férias. Et là, ça se traite bien. les E problèmes. aí tratamos bem o problema. Il y a des couples qui ne sortent même pas. Tem casais que não saem juntos. Même pour aller au kebab, ils vont pas. Mesmo para ir numa lanchonete, comer qualquer coisa. Kebab. No kebab. Que Dieu bénisse sa parole. Que Deus abençoe. Amém. Jésus, Jésus. Ah, Il est comment? il est comme ça.
Ah, je sais que beaucoup de couples ici ont traité la maladie. Tenho fé que muitos casais trataram as doenças. Nous sommes arrivés au moment où nous demandons au couple de se lever. Chegamos no momento onde vamos pedir ao casal para levantar-se. Est-ce que nous pouvons quand même acclamer? Podemos aclamar. Fabrice, tu es très beau aujourd'hui. Fabrício, estás muito bonito hoje. T'as vu le geste que tu viens de faire là? Voilà. Viste o gesto que ajudaste? À se lever. Hein? Ajudaste a tua esposa a se C'est un levantar. geste spirituel. É um gesto espiritual. Ça veut dire que même quand elle est assise et que ça ne va pas, sa morale et tout ça, tu dois la relever. Quer dizer que mesmo quando ela não estiver bem, tens que ajudar a se levantar. Et vice-versa. E vice-versa. Amen, amen. Je Amen. demande de nous ramener des alliances Eu peço que nos tragam as alianças pour écouter bien sûr le vœu qui vient du cœur. para ouvir as palavras que vêm do coração. J'aimerais d'abord vous présenter, ça n'a pas été fait, Eu queria primeiramente vos apresentar porque não foi feito. comment est-ce que Fabrice est arrivé sous commande dans le monde. Como é que... Será que o Fabrício chegou aqui no mundo por encomenda? Et aussi Joyce, E a nossa irmã vous Luciana? n'êtes pas venus par vous-même. Vocês não vieram aqui neste mundo por vós mesmos. Ce n'est pas vous qui avez décidé. Não foram vocês que C'est decidiram. Dieu qui a planifié cette rencontre. Mas Deus é quem planificou esse encontro. Et Fabrice, il a ses parents Fabrício também tem seus et pais sa famille. e a sua Je vais família. juste demander aux parents et toute la famille de Fabrice de se Peço lever, os pais e a toda a família do irmão Fabrício parce que de se nous pouvons quand même levantar, vous honorer, c'est porque aussi queremos votre vos joie. honrar, Nous porque pouvons é nossa acclamer le Seigneur, s'il vous plaît. alegria. C'est aussi grâce à vous, É também graças a vocês, c'est par vos canaux por vocês, que Fabrice il est venu dans ce monde. que Fabrício veio aqui neste mundo. Bien sûr, il y a aussi les parents de frère et la sœur Josiane, Temos também os pais da nossa irmã Josiana, papa, maman, toute la papá, famille, mamãe e toda a qui família. vont aussi se lever, nous allons aussi les acclamer. Vão se levantar-se para que nós possamos aplaudir. C'est une grande joie, É para nós uma grande alegria. que Dieu vous bénisse Que Deus richement, nos abençoe ricamente. de pouvoir élever vos enfants et les amener jusqu'à ce qu'ils font leur foyer. De poder educar os filhos E a partir- até neste momento que eles vão construir o seu próprio Mais à lar. partir d'aujourd'hui, Mas a partir de hoje, le cordon il est coupé. o umbigo está sendo cortado. Amen, amen. Amen. L'homme quittera son père et sa mère. O homem deixará o seu pai e a sua mãe. C'est depuis la maman qui va décider les rideaux, la couleur du rideau, etc. Não é mais a mamãe que C'est vai fini. decidir a cor das cortinas em casa. Amen, amen. Jésus, Jésus, il est comment? Il est comme Si Jésus est merveilleux, tu vas encore l'acclamer Se très Jesus fort. Voilà, l'alliance elle est là. As alianças, por favor. Attention là. Ils vont acclamer. Oui. Doucement. Alléluia. Je vais juste lire ce qui est écrit ici, très intéressant. Vou ler o que está escrito aqui. Josiana et Fabricio. Josiana e Fabrício. C'est Ésaïe chapitre 41, verset 20. É no livro de Isaías, capítulo 41, versículo 20. Afin qu'ils voient A fim que eles vejam, et qu'ils sachent, e que saibam, qu'ils comprennent et considèrent que c'est la main de l'Éternel qui a fait ces choses. que eles compreendem e consideram que é a mão do Eterno que fez essas coisas. Très beau. Très beau. Très beau. Ce moment est le moment le plus important Este momento é o momento mais importante, parce que célébrer un mariage, porque celebrar um casamento vous pouvez le faire même
maison, Podemos fazer mesmo em casa. à la présence de la famille, des témoins. A presença de famílias, Parce que la- testemunhas. Juste un peu de volume, s'il vous plaît, bas. Podemos baixar um pouco o volume, por favor. Parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Porque a bênção do Eterno que Beaucoup de facilité. tu também tens muitas faces de ser. Mais ce sont des maladies qui vont être traitées. Mas são doenças que vão sendo tratadas. Même si vous faites 5 ans de fiançailles, Mesmo se vocês fizerem 5 anos de vous n'allez noivado, jamais vous connaître à 100%. vocês Jamais. nunca vão se conhecer a 100%. Moi, ça fait 23 ans, je suis en train de découvrir des caractères à ma femme. Eu já vai há 23 anos, mas continuo descobrindo o caráter da me minha découvre esposa. aussi. E ela vai também me descobrindo. Jusqu'à ce que Jésus le dise. Até que Jesus voltar. Alléluia. Amém. J'aime bien la maladie que vous avez. Eu amo a doença que vocês têm. C'est la maladie de l'amour. É a doença do amor. Seigneur, bénis ces anneaux. Senhor, abençoe esses anéis. C'est le symbole de l'alliance que Jésus a fait avec son épouse. É o símbolo da aliança que Jesus fez com sua esposa. Et qu'elle soit sanctifiée par ton sang précieux. Que ela seja santificada com teu sangue precioso. Tes enfants, ils vont les porter à vie tant qu'ils seront ensemble. Os teus filhos vão levar essas alianças para sempre. Et qu'ils se rappellent de ce jour si merveilleux. E que eles possam sempre lembrar desse dia maravilhoso. Et s'il y a quelque chose qui va importuner leur amour, E se tiver algo que tentar estragar o seu amor, qu'ils se rappellent simplement qu'ils doivent demander l'ordonnance au que Seigneur. eles possam lembrar de pedir a receita. Merci Père. Obrigado, Pai. C'est au nom de Jésus que je te prie. É no nome de Jesus que eu orei. Amen. Amém. Je vais demander un autre micro, s'il vous plaît. Vou pedir um outro mico. Bien, merci beaucoup. En présence de Dieu, des serviteurs et de toute la famille, A presença de Deus neste lugar e de todos os servos de Deus c'est un moment très ému é momento muito especial. où vous allez faire sortir ce qui est dans votre cœur. Onde vocês vão falar, fazer sair tudo que está no vosso coração. Josiane, elle m'a dit qu'elle avait un livre carrément à dire. Josiana disse que ela tem livro. Et si elle dit seulement comme ça du cœur, elle va pleurer. E se ela falar só assim, ela vai chorar. Et pour ne pas pleurer, E para não chorar, elle va lire, c'est ça? ela vai ler. On ne veut pas te faire pleurer. Não queremos te ver chorar. Amen, amen. Amém. Fabrice, il a dit, moi je suis un homme ne pleure pas. Fabrício disse, eu sou homem não chora. Bon, là c'était l'émotion, là c'était l'émotion. Aquela vez foi a emoção. Mais cette fois-ci, j'aimerais que vous dites des choses qui sont dans le cœur. E eu quero que vocês digam coisas que estão no vosso coração. Donne-moi le micro. Dá-me Tu vas prendre l'alliance. Vais pegar a aliança, Fabrício. Pas la tête. Pendant que tu vas bien la fixer dans les yeux, E durante o momento que tu vais olhando nos teus olhos, tu prends sa main gauche ou droite, à gauche plutôt, pega a sua mão esquerda et tu lui dis ce qui est dans ton cœur. e diga-lhe tudo que está no teu coração. Et l'ingala balubara sansa yango. Em Lingala diz-se vomita tudo. C'est bon. C'est bon, il a dit. Les familles, vous pouvez vous asseoir. Excusez-moi. Oui. A família Vamos pode asseoar. sentar-se. Écoutons s'il vous plaît. Mon amour, Meu amor, minha princesa, Ma nouvelle reine, minha nova rainha, je rends grâce à Dieu eu glorifico a Deus pour cette journée que le Seigneur nous a accordée. por esse dia que o Senhor nos concedeu. Comme je te le disais tout le temps, nous y est. Como eu te dizia sempre, pas plus fort. Nous y est, on est là. aqui estamos. C'était le chose qu'on rêvait depuis longtemps. É o dia que nós sonhamos desde há muito tempo. C'était quelque chose qui était comme un rêve pour toi et moi. Era sonho para nós, Et aujourd'hui, c'est devenu réalité. mas hoje tornou-se realidade. Tu sais très bien que quand on a commencé, c'était pas du tout facile. Sabes bem que quando começamos não foi fácil.
Mais j'ai appris à te connaître, aprendi a te conhecer, j'ai appris à t'aimer aprendi a te amar avec tes qualités et tes défauts. com as tuas qualidades e os teus defeitos. Tu as fait de même pour moi. E fizeste a mesma coisa para mim. Tu m'as rencontré en 2020, je ne savais pas du tout où j'allais. Nos encontramos em 2020. C'était très dur pour moi. Era um momento muito difícil para mim. Je remettais beaucoup de choses en question. E eu me perguntava, fazia muitas perguntas sobre a minha própria vida. Et t'es arrivé, Mas tu chegaste on t'a tout transformé. e mudaste tudo. Depuis que t'es là, Desde que tu chegaste, j'ai commencé à voir plus clair dans ma vie. e eu comecei a ver as coisas mais claras na minha vida. Que ce soit personnellement comme professionnellement. Na minha vida pessoal e na minha vida profissional. Pour que j'arrive là où je suis arrivé aujourd'hui, Para chegar aonde cheguei hoje. je le dois je le dois à Dieu Eu devo isso a Deus, et je le dois aussi à toi. mas devo-te a ti também. Car là où les gens disaient que je rentrerais pas, Porque aí, lá onde as pessoas diziam que eu não entraria, tu me disais que je vais rentrer. tu me dizias que eu ia entrar. Et ta parole était ainsi, dit l'Éternel. E as tuas palavras eram assim, diz o Senhor. É por esta razão C'est le trésor que le Seigneur m'a que donné. és o tesouro que o Senhor me deu. Et pour rien au monde, je te changerai. E por nada neste mundo eu te trocaria. Je sais que Eu sei j'ai pas l'habitude de le dire. que não digo isso sempre. Mais t'as raison, c'est vrai que je suis pas facile. Tens razão, eu não sou uma pessoa fácil. Mais s'il y a une chose que tu le sais dans ton cœur, Mas algo que tu sabes no teu coração, c'est que chaque jour je demande à Dieu mas cada dia que Deus me concede, qu'il puisse continuer à me donner le souffle de vie pour rester à côté de toi. que Ele me dê sempre o fôlego de vida para ficar ao teu lado. Parce que juste être avec toi Porque estar ao teu lado vaut tout le bonheur du monde. vale toda a alegria do mundo. Je peux plus avoir de travail. Já não posso ter trabalho. Je peux Eu não même, tenho mais trabalho. Mesmo se eu não tiver trabalho, je peux même perdre la vue. posso perder as vistas, Je peux perdre même toutes mes capacités posso physiques. perder todas as minhas capacidades físicas, Mais l'essentiel, c'est l'amour que tu m'apporteras au quotidien. mas o essencial é o amor que tu me portas. Je t'aime de tout mon cœur Te amo de todo o meu coração. et je promets devant les hommes E eu prometo diante dos et homens devant Dieu e diante de Deus de t'aimer jusqu'à mon dernier soupir. te amar até o meu último fôlego. Eu te coloco esta aliança, Signe de mon amour símbolo do meu amor et de ma fidélité e da minha fidelidade envers Dieu com Deus et vis-à-vis de toi. e contigo. Je t'aime. Te amo. C'est très beau, c'est très beau. É muito lindo. Devant nos familles Diante da nossa et família, devant nos proches, diante dos nossos próximos, je ne te promets pas seulement d'être ton épouse, não te prometo somente ser a tua esposa, mais d'être ta maison, mas de ser o teu lar, a tua casa, ton refuge, o teu refúgio, ta partenaire tua parceira et ton plus grand soutien. e o mais grande apoio. Je promets également de t'aimer, Prometo também amar-te, te respecter respeitar-te et prendre soin de notre amour chaque jour de ma vie. e cuidar do nosso amor cada dia da minha vida. Je serai à tes côtés dans les moments de bonheur, Estarei ao teu lado nos momentos de alegria, comme dans les épreuves, como nos momentos de provas, car l'amour c'est aussi choisir de rester lorsque devient difficile. porque o amor também é escolher ficar quando tudo se torna difícil. À toi mon amour, A ti, meu amor, merci d'être l'homme que tu es. obrigado por seres o homem que tu és. Je t'aime Amo-te et je te choisirai aujourd'hui e te escolherei hoje et à jamais. para sempre.
Maintenant, il va le mettre l'alliance. Ela vai colocar a aliança. Je te mets cette alliance Coloco-te essa aliança en signe de mon amour, como símbolo do meu amor, de ma fidélité. da minha fidelidade. Amen. Hein? Voilà ce que vous avez dit l'un à l'autre. Tudo que disseram ao outro, Que ça soit ainsi. que seja assim. Porque muitos prometeram também muito bom. Je parlais en portugais. Beaucoup ont promis de tels mots devant la foule, Dieu, l'Église, les parents. Et aujourd'hui, ils ne sont plus ensemble. Porque muitos fizeram grandes promessas diante da igreja, diante de Deus, mas hoje já não estão juntos. Mais je sais que vous allez tenir. Mas eu sei que vocês vão permanecer. Parce que Dieu est au centre. Porque Deus está no centro. Amen, amen. Amém. Avant de prier, Antes de orar, j'aimerais demander avec respect à Papa Alexandre gostaria de pedir com muito respeito ao Papa Alexandre de couper le cordon de vir para cortar o umbigo, pour donner votre fille para dar a vossa filha, à la main de Fabrice. para dar a mão da vossa filha ao irmão Fabrício. Amen, amen. Nous pouvons acclamer le Seigneur. Vamos aplaudir para a glória de Deus. Je sais que ce n'est pas facile. Eu sei que não é fácil. Aujourd'hui, papa, il va remettre sa fille sous la responsabilité de Fabrice. Hoje o papá vai confiar a sua filha na responsabilidade do Fabrício. Et certainement, Fabrice va prendre soin. E Fabrício vai tomar conta. Papa, il dit, prends bien soin d'elle et elle aussi prendra soin de O toi. papá diz ao Fabrício de tomar conta da sua esposa e a esposa tomar conta do seu esposo. Soyez unis. Sejam unidos. Soyez unis. Responsabilité. J'aimerais maintenant que le moment de la prière, on puisse Gostaria demander la que, grâce de Dieu. para esse momento de oração, possamos pedir a mão de Deus, Parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Porque é a bênção de Deus que enriquece. Elle ne fait suivre d'aucun chagrin. E ela não se faz seguir de nenhuma tristeza. Mettez-vous. Ajoelhem-se. Prions le Seigneur. Oremos ao Senhor. Dieu, il est tout-puissant, Deus Todo-Poderoso, créateur des cieux et de la terre, Criador dos céus e da terra, auteur de la famille et du mariage, Autor da família e do casamento, le véritable amour. o verdadeiro amor. Merci d'injecter une partie de toi dans la vie de ce jeune couple. Obrigado de ajeitar uma parte de ti neste casal, L'amour. o amor. Seigneur, aujourd'hui, ils ne sont plus deux, mais ils deviendront un devant toi. Senhor, hoje eles já não são dois, mas tornaram-se um diante de ti. J'implore la bénédiction du ciel et la pluie qui tombe sur leur vie. Eu imploro a bênção do céu e a chuva que vem de Que ti. la grâce de Dieu soit répandue dans ces couples. Que
Que a graça de Deus seja derramada neste Qu'ils casal. soient unis dans le mariage et que rien ne manque dans leur vie. Que eles estejam sempre unidos nesse casamento e que não faltam nada. À chaque fois, Seigneur, qu'ils vont ressentir un symptôme de la maladie de l'amour, Seigneur, qu'ils les traitent par l'aide du E Seigneur. cada vez que eles sentirem sintoma da doença do amor, que eles o tratam. Seigneur, que la grâce soit multipliée dans cette famille. Senhor, que a graça seja multiplicada nesta família. Qu'ils soient multiples et féconds au nom Que de eles Jésus. multiplicam-se e sejam fecundos. Et que leur joie déborde. E que a sua alegria possa Et transbordar. qu'elle soit contagieuse pour les E autres. que ela possa contaminar os outros também. Qu'il soit une source de bénédiction et de vie pour toute la famille. Que eles sejam uma bênção para toda a família. Et qu'ils soient des modèles, Seigneur, à E suivre. que sejam modelos a seguir. Parce qu'ils se sont tournés vers toi pour présenter ce mariage. Porque eles se tornaram a ti para o seu casamento. Qu'il ne manque pas la sagesse ni l'intelligence en Que eux. não lhes falta sabedoria e inteligência. Qu'ils se supportent l'un à Que l'autre. eles possam se suportar. Que l'amour ne puisse pas sécher. Que o amor não possa secar, Mais qu'elle soit toujours, Seigneur, multipliée. mas que seja sempre multiplicado. Ouvre les écluses du ciel. Abre as janelas dos céus Et fais tomber ta grâce d'amour. e faça cair a tua graça de amor. Quand ils seront fatigués, Quando eles estiverem cansados, oh, la troisième corde de Jésus, tu vas donner la force. Jesus, a terceira corda, fortifique-os. Merci, Père éternel. Obrigado, Pai da Et les eternidade. unir dans le mariage. De unir-lhes no casamento. Tel que tu as dit dans Hébreu, que le mariage soit honoré de tous. Como tu disseste, que o casamento seja honrado de todos. Et qu'il ne manque de rien. E que eles não faltam de nada. Par contre, il y a un ennemi Mas nós temos um qui inimigo n'aime pas la joie du mariage. que não gosta da alegria do casamento. Je le chasse au nom de Eu o Jésus. expulso em nome de Jesus. Il n'y a pas d'accès dans cette Que famille. ele não tenha acesso nesta Il n'y a família. pas d'accès dans cet amour. Que ele não tenha acesso nesse Au amor. nom de Em Jésus. nome de Jesus. Père, Pai, Père, Pai, bénis-les. abençoe-os. Et ouvre tout ce qui manque E dá tudo o que falta. afin que leur joie soit complète. Para que a sua alegria seja perfeita. Dans le nom de Jésus, É no nome de Jesus. qui est notre Seigneur et E é o Sauveur, nosso Senhor e Salvador. c'est ainsi que nous unissons ce É mariage. assim que nós unimos esse Et nous casamento. disons, E nós dizemos. Amen. Maintenant, toute l'église va prier le Seigneur. S'il vous plaît, nous allons tous prier le Seigneur Agora vamos todos orar ao pour Senhor. remercier Dieu. Para agradecer ao Senhor. Levantamos as nossas mãos por tudo que Ele fez. Prions le Seigneur. Alléluia. Oremos. Seigneur Jésus Christ, papa. Seigneur, Merci libala oyo na maboko na yo papa zalisa na kati na bible oyo papa bazali bilenge yesu masiya pesa mobali mayele nkolo yawe yawe pesa bango mayele pesa bango sagesse okolo na bolingo na kati na couple oyo oyo akoya po etapanza couple oyo po etako na désordre milimo nyonso oyo ya mabe ya basera neso oyo eyaka mpona kopanza eyaka mpona kobebisa na nkolo na yesu kristo. Amém. par l'autorité que Christ nous a donnée, Pela autoridade que Cristo me concedeu, vous êtes unis dans le lien du mariage. vocês estão agora unidos pelos laços do casamento. Et nous vous déclarons Et en nous- mari et femme. Nos declaramos.
vont signer le livre d'honneur. Enquanto que vocês vão cantando, os noivos vão, os esposos vão assinando o Nous livro. voulons encore faire la signature des livres. Queremos fazer. Et nous recevons Pasteur Adrien qui est là. Vamos receber o pastor Adriano que está aqui. Je demande à Fabrice premièrement pendant que on chante. Vamos sentar, vamos sentar. Quelle est cette église? de mariage qui prouve votre union au sein de Temos aqui l'église, o certificado de casamento qui prouve cette union à l'église Fraternité Évangélique de que Pentecôte. atesta a vossa união na igreja Fraternidade Evangélica de Pentecoste. C'est pour vous. É para vocês.
Nous avons également un cadeau au nom de l'église paroisse de Metz. Temos igualmente presente ao nome da igreja da paróquia de Metz. C'est le plus beau cadeau. É o presente mais lindo, Parce que toutes les recettes de la maladie sont là-dedans. porque todas as receitas para a vossa doença estão aqui. Votre richesse est là, Vossa votre bonheur est riqueza, là. vossa Votre felicidade, paix, votre vossa joie. paz, vossa alegria. Quand vos enfants vont crier, tout est là-dedans. Quando os vossos filhos vão gritar, está tudo aí escrito C'est pour vous. para vocês. Maintenant, nous voulons écouter, avant de finir, notre papa qui, Antes de terminar, queremos ouvir o nosso pai. Samy, il a un mot à dire à la fin. Papá Sami tem uma palavra a dizer. Et après, nous allons clôturer. Em seguida, vamos fechar o programa. napesi bino mbote Vos saúdo. nakoloba mingi te. Je parlerai pas beaucoup. Não vou falar muito. nakobenga leki na nga Chico. Vou chamar o meu irmão. J'appellerai mon frère Chico. nabengi ye pamba te. Não lhe chamei em vão. Je l'appelle pas pour rien. mpo mokolo Fabrice abotamaki Porque no dia que o Fabrício nasceu, Les jours de la naissance de Fabrice, nga nazalaki te. eu não estava. j'étais absent. natikaki Fabrice na 2 mois na libuma mama na ye. Eu deixei o Fabrício com 2 meses no ventre da sua mãe. nake Angola. Quand sa mère était enceinte, il restait plus que 2 mois avant la naissance de Fabrice. non azalaki na 2 mois. 2 mois de grossesse, c'est ça. nga nake na Angola. Eu fui para Angola. Je suis parti en voyage en Angola. nasala ina nde na ndambo na Angola. Fiquei e alguns meses em Angola. Je suis resté 1 an et demi en Angola. bisika Fabrice abotama nga nazalaki te. Quando o Fabrício nasceu, eu não estava presente. À la naissance de Fabrice, j'étais absent. moto azalaki lokola papa. Mas a pessoa que estava presente como pai, La personne qui était comme père, moto ajuaki role ya papa. a pessoa que fez o rolo de pai, la personne qui a joué le rôle du père, aza leki na ngai Chico. é o meu irmão Chico. c'est mon petit frère Chico. ye nde moto abemaki Fabrice moto ya liboso. Ele foi a primeira foi o Fabrício. Mama, C'est lui qui a pris Fabrice, la première personne, dans ses bras. mama lando aboti babengi ye komi papa akende kotala mwana. Quando a mamã Lando nasceu, quando ela teve, chamaram-lhe ele para ver o menino como pai. Quand Maman Landou a accouché, il a été appelé ou considéré comme père. Chico. Fabrice lelo ahonore kaka ngai te. O Fabrício hoje não honrou só a mim, Ahonore Fabrice kaka. ne m'a pas honoré aujourd'hui. Mais Ah, non seulement moi, donc ahonore pe na yo. mas ele honrou-te a ti também. et il a honoré toi aussi, tu es comprise dedans. Na motema no ya malamu. No teu bom coração, Avec ton bon cœur, Lelo yo. hoje, Fabrice aujourd'hui, ahonore nga na yo. Fabrício nos honrou, eu e tu. Fabrice nous a honorés tous les deux. Yango nazo kotatola malamu na ye oyo ye asala komi leki na ngai. Por isso é que eu estou a testemunhar as boas coisas que ele fez por mim. Raison pour laquelle je témoigne sa bonté envers moi. Na kanisa Lembro-me, Je pense, na explikaka papa Adrien histoire ndenge ezalelaka ntango nakendaka na mboka. eu tinha explicado ao Papa Adriano como é que foi quando eu fui em Angola. il m'a expliqué son histoire, comment est-ce qu'il a voyagé en Angola. Ah, voilà, ok, merci. En fait, il m'en a parlé, mais je ne l'ai jamais vu.
Merci, papa. Que Dieu vous bénisse. Ele já tinha me contado a história, mas eu nunca o tinha visto. natatoli malamu na yo devant public. E eu testemunho a tua bondade diante de todo o povo aqui. Je témoignais ta bonté devant le public. Malama moto babombaka yango. As boas coisas, as bondades de uma pessoa não se guardam. Faut pas non plus cacher la bonté d'une personne, le bien que la personne te fait. Merci leki na ngai. Muito obrigado, meu irmão. Merci, mon petit frère. Nzambe apambola. Que Deus te abençoe. Bon, nakuluba na lingala. Je parlerai en lingala. Vou falar em gala. Sincèrement, touti musika. D'abord, na saluer les hommes de Dieu. Primeiramente, com saúde os homens de Deus. Saluer pe tonga nyonso. Saúde toda. Sincèrement, je salue les hommes de Dieu et toute l'église. Na ba invité oyo ba accompagner biso awa. E todos os convidados que nos acompanham. Et tous les invités qui nous ont accompagnés. Principalement Matéa, notre pasteur Ateya en tout cas est choqué ngai kotinga vimana mutema. Principalmente a pregação que foi dada hoje me tocou. La prédication du pasteur m'a vivement touché et je t'ai senti visé. Nagzana dévolé, ce que vous permettez ngai pasteur. Tenho duas coisas. Permitam-me. Dévolé. D'accord. J'ai dévolé. À vous dire aujourd'hui. Para vos dizer hoje. Na kobanda liboso na ye yaya après na kosuka na mwana na biso. Primeiro vou começar com o meu irmão mais velho e em seguida o Je vais commencer nosso au filho. père et je finirai à notre fils. Yasa Minzongo Lufankenda. Mano Mama Lando Rosita Pacham. Je parle au couple Nzongo. Teuti Musika. Nós viemos de longe. Nous sommes venus de loin. Na olela tepo na zana esengo. Não vou chorar, mas estou Je ne pleurerai pas, je suis dans la joie, c'est une journée où tout le monde est heureux. Hoje é dia de alegria. Nakoloba boye na tamboli ya sami na so ba ordem na yo. Eu andei, mano, segundo as tuas ordens. J'ai marché selon tes conseils. Tout le temps tu m'as pas cessé de conseiller. E tu nunca paraste de me aconselhar. Tout le temps, t'arrêtais pas de me conseiller. Maman Mbuta Rosita pe pareil. Tout le temps, son abengi Chico, oza wapi, ok wapi, oza koteni. Malgré ba caprice nangai, malgré ba imperfection ya mutu, leki nangai, ozongi nanda kutena kusepela te. Zonga lero. E vocês nunca pararam de me aconselhar. Tout le temps, il m'appelait pour savoir là où j'étais, afin de me mettre dans le droit chemin. Il y a eu des moments, nous avons qui ne peuvent pas s'éparpiller, na tamboli, mais là on a retatu aleluia sami. Houve momentos em que eu andava sem saber aonde ir, mas hoje eu quero testemunhar, mano. Il y a des moments où je baladais, j'allais de gauche à droite, mais aujourd'hui je vais témoigner ceci. Banzela nyoso na leka. Todos os caminhos por onde eu passei, nada funcionou. Toutes les chemins, les voies que j'ai prises, c'était zéro. Rien n'a marché. Mais, naye ko comprendre si ko tango to koli, lilo banzambe como kota na bitema na biso. Mas agora que crescemos, entendi e a palavra de Deus entrou dentro de mim. J'ai compris maintenant, quand on a grandi, la parole de Dieu est rentrée. Yasami ozaya nzambe. Mano, tu és de Deus. Papa Sami, le couple Zongo, vous êtes de Dieu. Vocês são de Deus. Para os que não sabem, c'est vrai que vous l'ignorez, mais je le témoigne devant les hommes de Dieu, vous êtes de Dieu. Parce que tango nakutanaki na ma chère tendre épouse mama Olga. Porque quando eu me encontrei com a minha esposa, nalobaki fona omona yavana balai. Eu disse, tenho que encontrar com os meus irmãos antes de eu casar com ela. Quand j'ai croisé mon épouse Olga, et j'ai quitté là parce na vandaka na Haute-Savoie, principalement na Nissi. Saí de lá onde eu vivia. Je vis à Haute-Savoie. Na yaki tina ndako kolakisa yo mwasi. Sans yaye bakina yo kolakisa yo. Oui, bien, très bien. E eu vim até a vossa casa para vos apresentar a esposa. Je suis venu vous présenter mon épouse sans que vous le sachiez. Et puis,
E tu me disseste, meu irmão, essa é a tua esposa. Tu as dit, petit frère, voici la femme. Na bonga makina ke ko bonga moroba na ngako yoksa ngai sonité na tindenge oyaki na Haute-Savoie toke Grenoble toke ko bala mama Olga ma tendre épouse toke ko bala e obila ngako yoksa ngai sonité to pesa kinyo sotikala na nyomote on a tout donné et logo touché nga suma kasi mama Rosita quand on continue Fabrice na quatre église j'ai vu la même jour oui on a kinai ko bala ko tsena na église. E hoje quando eu vi a mamãe entrando aqui com o Fabrício senti a mesma alegria que quando fomos para casar em Grenoble. Maman Landou m'a rappelé quand elle a accompagné son fils